Hva er det kommet langt? Det er midlerilje. Nei, det er midlerilje. Bare det sko, vinner han, og kommer stafel midlerilje. Men da blir vi ikke bilt over seppene her. Það er bara fyrir, það er svo vinnur inn fyrir út og það er spila krossin. Við þurfum sérst að vinna þennan leik. Nei, við þurfum að vinna þennan leik. Þennan leik og stjarnar. Stjarnar þarf að tapa eða gera jafntöflum. Einherja, eða fjarðabíðu, hvað er maður að kalla það? Fjarðabíðu þeim. Sýnir henni 5-2. Já, 5-3. 5-2. 5-2. Það er ólíklegt. Það er eiginlega litla líkur Já, það er alltaf. Við erum að spila hann að... Já, þetta er einu miðurspilna. Ég er nokkuð vissum að Markur er heilig búin að... Búin að horfa á myndbandi ásamt hinu 7000 íslíkum. Já. Og þetta er bara þetta að byrja út af. Ó, Vili. Það var þetta. Hú! Rússalega, er einn og einn í vörðinni þetta? Bara... Þrýr í vörð. 3-5-2. Það er þetta Antonio Conte kerri sem gerði Chelsea Englandsmeistari 2016. Var vinsælt á Ítalíu hérna kringu 1990. Króatarnir spilaði alltaf. Já, ja, Franco Baresi, Costa Curta og þeirra þessi Mílavörning alla. Ribeiro. Já. Bara vel, þeir fóru gegnum B-deildina á þess að tapa leik. Já, ok. Og hérna, þeir gerði jafntöflu í Fjarðabyggð 1-1, 2-4-1 á móti Stjörnir. Þeir spilaði um Reykjavík og um bronsið og unnuð á þar í vítasmengina. Þetta var alltaf verið hörku leiki svona milli Hauka og Þróttar sem gegnum söguna, fullt af flinku strákum. Nei,
Thank you.
líka svona keitt hér um. Já, sem að byrja að horfa á að ræða. Hann nölbjóði á miðjubóðanum bara. Af hverju? Þetta við sem hann til þér áttu? Já, það var að segja að hann var að Af hverju sendar hann í burtu? Það er það stjörnudómarinn. Come here.
Tækki mikið upp á. Ekki rosalegin, ég held að þetta væri ekkert að vera að verða margt. Það var bara að yrka bara að segja okkur svona
Grotinn maður. Hann er bátur sem þetta með fullt í leikskólanum. Það er bitti góð hérna að diva.is Þetta er sérstætt porrið Það er mikið Thank you.
þessi drengur sífellt toppar að sjálfa sig maður. Það er hver leikur maður, það er bara hérna. Við sjáumst bara á sjöldbrunni. Nei, við finnum að hljóka. Þannig er útrúlega maður. Það, ég er eiginlega hættur að vera að hissa í hverskið sem við skoruð, þannig að... Þorsteinn, hvað er aður? Súmaðist ekki roslaugin. Ég held þetta væri ekkert að vera að verða mark. Það var bara að yrkjaði bara að segja okkur svona... Já, kom bara svona róla að það. Hann hefur blíðið skottir í sólinni. Bara
Inn maður. Hann pappi sem þetta með þurfti í leyskóðan. Það er í bitti góða hérna að divaf.ris Það er bara barinn hann Það Ég átti það mig gáðan. Sjáumst gangi vel. Takk. Það ágætt mark. Þessi drengur, sífellt hoppar að sjálfa sig mann, það er hver leikur mann, það er bara hérna Hann er útrúlega mann, það er eiginlega hættur að vera hissa í hverski því sem hann skoraði, þannig að
Þorsteinn, hvað að þér?
og þú erum að dæfa henni. Tölum við ekki saman hann? Nú, takk til þið. Ætla, sæl Síma. Já, sæl. Koma svo þáttir hann! Það saman! Hvortum við bort hann! Ég veit það ekki hér. Ákveðið fráttur! Við fráttur! Sjöngur! Það er Thank you.
Thank you.